Asia, Falam ṭong ih caan hmannak. RVA Falam Service. Baibal voikhat siarnak, Tirhthlah a tumpi 2, a fate 14, 22 in 33 tiang. Cule Piter cu a dang tirhthlah 11 hnenah a ding ih aw ring zetin misenpi hnenah thu a sim. Ka phunpi Judah mi le Jerusalem ih a ummi pawl, nan zate in in ngai uhla hi thil ih a tican ka lo sim hai ding. Ka phunpi Israel mi pawl, hi thu ka simmi hi ngai hnik uh. Nazareth mi Jesuh cu minung a si nain Pathian ih thuneihnak a nei a si ti cu amah hnenin Pathian in a huham thawn thil khuaruahhar le hmuhsaknak mak zetzet a tuahmi pawl ihsin a langter zo. Himi cu nanmah rori ih nan theihmi a si, ziangahtile nan lakih a cangmi thil an si. Pathian amah ih khuakhannak vekin nan kut sungah Jesuh pek ding kha a rak ruahcat ciami a si. Misual pawl ih forhfialnak in Jesuh cu thinglamtah ah an khenbet ih an that. Sikhalsehla Pathian in thihnak ihsin a thoter sal ih thihnak huham sung ihsin a luatter zo. Ziangahtile amah cu thihnak ih kaihtar theihmi a si lo. David in amah ih thuhla cu hitin a sim, "Bawipa cu ka mithmai ah ka hmu ringring. Ka kiangah a um ih ka phang lo ding. Curuangah ka lung a awi ih ka ṭongkam cu nomnak in a khat. Curuangah kei hi a thi theimi milai ka si nain ruahsannak sungah hnangam zetin ka cawl ding. Ziangahtile mithi khua ahcun i tanta lo ding ih rintlak na salpa hi thlankhur sungah ziamral ta dingah cun i siang lo ding. Nunnak thlen theitu lamzin cu i hmuh zo ih i umpi ruangah lungawinak in ka khat ding," a ti. Ka u le ka nau pawl, mi hminthang kan pu Siangpahrang David ih thu cu nan hnenah fiangten ka sim duh. David cu a thi ih an phum, a thlan tla tuihsun tiang kan lakah a um. Amah cu profet a si ih Pathian ih a kam ciami thu a thei. David bangtukin David ih tesinfa pakhatkhat kha siangpahrang si dingah Pathian in thu a kam. Pathian in hmailam caan ah ziang a tuah ding ti cu David in a hmu cia. Curuangah Messiah a thawhsalnak ding thu cu hitin a sim, "Mithi khua ah amah cu a tanta lo ding ih a taksa ruangpi cu thlan sungah a ziam ta lo ding," tiah a ti. Pathian in hi Jesuh rori hi thihnak ihsin a thoter sal ih cumi theihpitu cu kanmah hi kan si. Pathian a Pa ih vorhlam kapah sunglawi zetin thlenter a si zo ih a kam cia bangtukin Thlarau Thianghlim cu a Pa ih hnen ihsin a ngah zo. Atu ih nan hmuhmi le nan theihmi cu kan parih a burhmi amah ih laksawng a si. Pathian ṭongkam a si. Thangṭha hi ka zapi si lo, a zumtu ih hrang rundamnak dingah. Baibal veihnih siarnak, Piter cakuat pakhatnak a tumpi 1 a fate 17 in 21 tiang. Pathian hnenih thla nan cam tikah, "Ka Pa," tiin nan ko. Cuih nan Pa cu mi hmuahhmuah thleidannak nei loin anmah an hnaṭuannak bangtuk ciar in thu a ṭhentu a si. Cuti a si ruangah hi leilung tlun nan nun sungah hin amah ṭihzahnak thawn amai hrangah nung uh. Nan pu le nan pa ih an lo rauhtami zianghman hlawknak um lo, nan nundan ihsin a lo tlensuaktu cu ziang a si ti nan thei ko. A siat theimi sui le ngun bangtuk a si lo. A lo luattertu cu a sunglawimi Khrih thisen a si ih, Khrih cu soiselnak um lo, raitluang tuufa bangtuk a si. Amah cu leilung sem hlanah Pathian ih hril ciami a si zo ih, atu nanmah ih hrangah netabik caan ah hin Pathian in a langtermi a si. Thihnak ihsin a thawhtertu le sunlawinak a petu Pathian kha amah thawngin nan zum. Cuticun nan zumnak le nan ruahsannak cu Pathian parah bunmi a si. Pathian ṭongkam a si. Leitlun le a sung ih ro sunglawi pawl hi par an tlan, an nunnak tiang liam in zumtu ih sunlawinak ding ni cu Bawipa ih rat lawngah kim le ding. Kannih cu van khua le timi kan si. Van in in rundamtu ih run ding cu hngakhlap zetin hi lei in a kan hruai, kan khualtlawnnak caan tawite ah zumtu beidong hlah lo neitu pa bangin ruah hmaisa le ruah neta hngak in Jesuh ih rat salnak hngak ṭenṭo. Lebanon tlang sidar thing vekin kannih cu van khua le timi kan si. Van in in rundamtu ih run ding cu hngakhlap zetin hi lei in a kan hruai, kan khualtlawnnak caan tawite ah. Khual kan tlawnnak hi lei duhkim lonak le thleidannak camsiatmi ram a si. Jesuh ih ṭangta ih ka colh hnu cun mitthli tlak lunghlen a um lo ding. Kannih cu van khua le timi kan si. Van in in rundamtu ih run ding cu hngakhlap zetin hi lei in a kan hruai, kan khualtlawnnak caan tawite ah. Atu ahcun Pathian Thuthangṭha ngainak caan a si ding. RVA Falam Zilthli Thiang a ngainatu Khrih ah unau za nan zaten kan Pa Pathian le kan Bawipa Jesuh Khrih daihnak cu nan hnenah um seh law, tin cibai ka run lo buk hmaisa. Leipar kan nundan kan zoh tikah minung pawl hi kan sinak sang e, niam e, ziang e tiin upat awknak le thleidan awknak kan neih tam ṭheu ih ruangah fala le tlangval duh aw zet rori hman kan sinak a khai aw, a dang aw tuk aw, um tlang thiam ding kan si lo tiin siang lo cingten ṭhenzai rel muarmo kan thei phah ṭheu ko ding. Siangbawi cannak, siangbawi sinak ka ngah pek te ah Falam pawlpi in rawl ei khawmnak in tuahsak ih thu kan rel tlang lai ah pawlpi ṭhanso duhsak zettu papi pakhat in siangbawi pawl le pawlpi pawl rawl kan hil tlang, rawl kan ei tlang thei hlan sung cu ṭhanso a har ding, tiah a rak ti. Ka lo lungkimpi zet nain ei tlang lawng tawk lo ih in tlang a tam pang cun kan ṭhangsuk pang ke maw aw ti ka phang, tiah ṭong neh cu in ka rak ti dah. Ka ruat sal rero tikah cu kan papi timi hi a dik tuk ka ti ih a parah a thup tein ka lung a awi zet. A ṭuan lam lawnglawng ah ṭuan tlang ding e, ziang e ti ih a ei lam kan ei tlang thei lo ahcun poi kan tawk tengteng ding tiin ka ruat ve. Curuangah parish siangbawi, parish priest ka ṭuan pek ah pawlpi innsang tin thawn ei tlang theinak ding lamzin ka hawl. Veikhat khal inn thlacam ko lo pawl kha siangbawipa thlacam nan ko ding ti vek le a si thei fawn lo. Mi hrek cu siangbawi rawl do ding a ṭih ih ṭih tla an um fawn ka ti ih ka saya pawl hnenah hitin ruahnak ka pek. Zan khat ah inn khat zawi inn ti um lo, rem ka ti nak nak ah ka lut ding ih an inn ah anmai eimi vek zanriah kan ei tlang ding. Cu ṭheh in innsang thlacamnak, innsang thlacam tlangnak kan tuah ding. Hi keimai hrang khalah mipi ka milai hmuahhmuah ka lo theihnak ding le nan inn le nan khuasak ka lo ṭawm venak siseh, ka ti. Asinain saya paruk lai a ummi sungin pakhat hman in in lungkimpi thei lo ih ka rak ṭulṭam dah ta. Tuihni kan Thuthang ṭha hi ka duh tukmi a si. Emmaus khua ih khualtlawngtu a dungthluntu pahnih hnen ih Bawipa in thihnak nei a thawhsal hnuah a langnak thu kan thei. Lamtluan ah a fehpi ih profet phuan ciami pawl, a kimdan pawl zumnak thudik a zirh hai nain an theithiam lo. Rawl an hil tlang ih sang a phel zawng lawngah amah a si kha an theithiam ti a si. Asinain an mithmuh ah a hlo sal a ti bet. Curuangah tuihsun, tuihni ih kan ruahkhawm dingmi hi kan mizia le kan sizia ti thutlangpi ret ih ruahkhawm ka duhmi a si. Kan zumnak thuthuk thawn kan rel ding tikah cun sang a phel zawng ah an hmu timi hi thupi bikin ka ruat ṭheu nain ka rel ringringmi a si ih cuih hleiah himi thu ka rel cun sang phel ringring ih hmu thei hrih lo kan si caan ka ruah tikah ka lungzur in ka ṭap tum khel. Curuangah tuiṭum cu sang phel thu tan tahratin rawl hil tlangmi sawn ruahkhawm tlang ka duhnak a si. Thungai tein kan ti le Bawipa cu thisa taksa thawi nungmi a si nawn lo ruangah, thlarau taksa thawn nungmi a si ruangah rawl ei ṭulmi a si lo. Sangka an khar ṭhepṭhepmi sungah a rong lang timi khal kan hmu. Asile ziang ruangah ha rawl a ei ve? A tawi zawngin kan rel mai ding ih an zum theinak dingah anmah vekin a tuah awknak a si. Mithianghlim Paul khal in thlarau pakhat runsuahnak dingah sinak phunkim ah ka can aw a ti vek, a ti venak hi Bawipa ih hmaiton ih a zirhmi kan ti thei ko lo ding maw? Ziangkim ti thei Pathian in minung pawl rundam dingah minung can ih harsat thihnak tuar kherkher a ṭul lo men thei nain a ṭul dan zia a um. Cumi in zirh duhmi sawn a si lo ding maw? minung pawl run dingah minung cannak a la ih kumkhua nunnak in pe dingin kan hnak ih thihsia ih thihnak a tuar ta. Cuih hnu a thawhsal tik khalah kan zumnak hngetter dingah thlarau ruangpum cu thisa ruangpum bangin a nung ih minung lakah a leng, a ei, a in hrih. Tuihsun tuihni ah kan mizia le kan sizia bang aw lo zet va si khal sehla, kan rundamnak ding hrangah pakhat ih sizia kan ṭawm awk ta a ṭul timi te zirtlang ka duhmi a si. Kan zumnak a hngetkhoh ngaingai ahcun himi nunzia kan ṭawm awk thei ding hi ṭul hrimhrimmi a si. Curuangah zumnak thawi tuahmi parah zohman soisel aw ding kan si lo. Mi thu ṭhen ding kan si lo. Kan leilungpi rundam dingah leimi kan si a ṭul. Asinain kan sizia taktak thlarau mi kan sinak, thosal nun neitu kan sinak hi kan kilkhawi ih leimi lak ih kan hmuhter ta a ṭul. Cumi in hmuh hnu cun Bawipa bangin kan sizia taktak ah thup aw thiam sal ding kan si. Tahṭhimnak pakhat te vun rel sehla, Corona nathrik thawi mina dam ding le tuamhlawm dingah a nathrik a natnak kan neih a ṭul tinak si loin, amah thawi tuar tlang le amah kan umpi kan tuamhlawm a ṭul. Lamhlapi in cumi si ei aw, cutin ti aw, khatin ti aw, ti ih kaa le thli lawngin san a tlai lo. Biakinn a ra thleng dah lomi ricin pawl hrangah biakinn ihsi kan au reromi in zianghman a ṭhahnem lo ding. Bungsai kan ti maw, zudawr ah kan feh ih kan topi le thunuam relpi ve a ṭul men thei. Hlawhhlang pawl run dingah cun an hnen kan feh ve a ṭul men thei. Kan sizia le kan sinak kha Esau bangin kan zuar ngah lo ding kha a thupi. Kan ram le kan mizia ruangah runtu taktak kan suak thei lo, kan ngah thei lo tiin tla ka ruat phah ṭheu. Zumtu miralṭha, runtu miralṭha tamtak kan leilungpi in a ṭul a si. Cumi runtu si ding hi thil harsa a si lo. A ṭulmi cu zumnak hnget neih ding lawng hi a si. Kan sinak zuar le hloter loin run ṭulmi pawl sinak ṭawmtu kan si theinak dingah milai run dingin milai lakah milai vekin nung le cangvaitu thosal Bawipa in kan zate parah ralṭhatnak zumnak thluasuah in pe hram seh.